Shalom, awesome kids yang disayang Tuhan, prince and princess yang cantik-cantik dan ganteng-ganteng. Hari ini kita memasuki minggu kedua di bulan Juli. Mari kita bersyukur kepada Tuhan karena kita telah melewati minggu pertama bulan ini bersama dengan Tuhan. Sebelum kita memulaikan ibadah kita, kakak ajak kita semua untuk berdoa. Mari kita berdoa. Kami bersyukur buat anugerah Tuhan dalam hidup kami karena tetap Tuhan terus menjagai melindungi kami sampai hari ini kami tidak pernah kekurangan sesuatu pun hal yang baik daripada Tuhan. Hari ini kami mau belajar kebenaran firman Tuhan untuk selalu mengandalkan Tuhan selalu. Berkati setiap kami biar kami boleh mengerti dan melakukan setiap firman Tuhan dalam hidup kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, haleluya, amin. Nah, prince and princess yang luar biasa, hari ini kita belajar tentang mengandalkan Tuhan. Sebagai anak-anak Tuhan, kita sudah belajar bulan lalu bahwa kita harus berhati-hati dalam bertindak. Sehingga apa yang kita lakukan adalah hal-hal yang menyenangkan hati Tuhan. Dan tidak mendatangkan bahaya bagi diri kita sendiri maupun orang lain. Namun, kita tidak dapat melakukan hal itu tanpa bimbingan dan tuntunan dari Tuhan. Oleh karena itu, kita perlu mengandalkan Tuhan selalu dalam hidup kita. Karena Tuhan Maha tahu apa yang akan terjadi di masa depan. Sehingga dengan demikian, Tuhan tahu apa yang berbahaya bagi kita dan Tuhan yang akan membimbing kita untuk berhati-hati sehingga perjalanan hidup kita akan berhasil dan beruntung. Nah, pembacaan Alkitab kita terdapat di dalam 2 Tawarik 20 ayat 1 sampai 22. Tentang seorang raja yang bernama Yosafat. Mari kita saksikan bersama. Stories of the Bible. Jehoshaphat. This is Jehoshaphat. Oh, hello. Who was one of the kings of Judah. He was a good king. Yeah. Who strengthened Judah. Hey, Jehoshaphat. And he did what was right in God's eyes. He obeyed God's commandments, and God was with him. There were other countries around Judah who wanted to wage war on Judah though. And one day messengers came to Jehoshaphat. Hey, Jehoshaphat! And said that the armies of 3 kingdoms were marching towards Judah. Oh no! Jehoshaphat was terrified by this news and begged God for guidance. He told everyone in Judah to start fasting. People from all the towns of Judah came to Jerusalem to seek God's help. Jehoshaphat stood before all the people and prayed to God. He asked for God's help, saying, "O Lord, God of our ancestors, you are powerful and mighty. No one can stand against you." He told God of the things that God had done for Israel before, and he asked him to stop the armies that were coming for them. He said, "We are powerless against this mighty army that is about to attack us. We do not know what to do, but we are looking to you for help." All of the men of Judah stood before God with their wives and children. The Spirit of God came upon one of the men who was standing there, and he said, "Listen, all you people of Judah and Jerusalem, this is what the Lord says. Do not be afraid, for the battle is not yours, but God's." He told them that tomorrow they would march out against the armies, but they would not need to fight, for God would be with them. Then King Jehoshaphat and all of the people of Israel worshipped God. The next morning, the army of Judah went out to battle. Listen. Jehoshaphat said to them, "Believe in the Lord your God, and you will be able to stand firm." Jehoshaphat sent the singers to walk ahead of the army, and they praised God as they led the army. At the very moment they started praising God, God caused the armies of the other kingdoms to start fighting among themselves. So when the army of Judah came to overlook the battlefield, Wow! the enemy was defeated and not a single one of them had escaped.
The army of Judah went and gathered the valuables from the valley, and there was so much that it took them 3 days to collect it all. Wow! Woo! They praised and thanked God who had given them victory. Then they marched into Jerusalem praising God who had defeated the armies of their enemies, and the kingdom of Judah was at peace. Nah, Prince and Princess yang dapat kita pelajari dari cerita tadi, yang pertama, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Raja Yosafat menyadari kelemahannya. Ia merasa takut, tetapi ia mengambil keputusan yang benar, yaitu mencari Tuhan dan mengandalkan Tuhan sepenuhnya. Yang kedua, diberkatilah orang yang menaruh harapannya kepada Tuhan. Adik-adik, kita sungguh-sungguh menaruh harapan kita kepada Tuhan. Maka, sesuatu yang kita anggap mustahil dan tidak mungkin, itu sangat mungkin bagi Tuhan. Dan yang ketiga, diberkatilah orang yang memuji dan menyembah Tuhan. Sebagai anak-anak Tuhan, jangan suka bersungut-sungut ketika menghadapi masalah. Waktu kita punya masalah, kita cari Tuhan. Kita berdoa, percaya sungguh-sungguh kepada Tuhan bahwa pertolongan pasti akan datang tepat pada waktunya. Oke adik-adik, itu tadi hal-hal yang perlu adik-adik perhatikan ketika menghadapi permasalahan yang membuat kita takut dan khawatir. Carilah Tuhan, berdoa dan percayalah sungguh-sungguh kepada Tuhan, tetaplah memuji dan menyembah Tuhan, dan lakukanlah yang benar, maka pertolongan Tuhan pasti akan datang tepat pada waktunya. Kakak juga mau ingatkan, andalkan Tuhan dalam segala perkara karena diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Oke Awesome Kids, kakak berharap firman Tuhan hari ini terus diingat dan dilakukan oleh adik-adik semuanya. Ayat hafalan kita terdapat di dalam Yeremia 17 ayat 7. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Puji Tuhan, ibadah kita telah selesai. Tuhan Yesus memberkati.